Coco va a empezar Sí. a abrirlo. Ok, tengo miedo. Bueno, nervios. Le tienes que quitar la cinta. ¿Cuál cinta? Ah, sí. Uy, quita. A ver, le voy a cortar mientras abre la cinta. 1, 2, 3. ¡Hola! Está padre. Uy, no manches, siente súper rico. Ok. Siéntelo. Ay, no manches. Le toca a Emma abrir su dumpling. Sí. Le está quitando la cinta. Esta creo que es la última cinta. ¿Ya? Sí, 1, 2, 3. ¡El mismo! No manches, nos tocó el mismo. Wow. Ahora vamos a abrir el labubu. Iba a decir el dumpling, pero es labubu. A ver, lo vamos a abrir al mismo No, tiempo. espérate. A ver. A mí, yo quiero que me toque el cucu. Ese es el cucu. Y el y de la ropa, ese. Yo quiero que me salga cucu también. Dada o Sisi. Y de la ropa, esta. Y ya. Bueno, yo primero. Los dos. Así. Le hacemos así. Sí. Ok. De aquí. De aquí. Le jalas. Una, dos. Vienen en una bolsita. Sí, creo que Sí. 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 Viene en la bolsita, chicos. Está súper padre. ¿Son diferentes? No. A ver, haz así. Ya pude. Una. ¿Ya? Ya. ¡Me tocó este! ¡Oh! ¡Vete! Me tocó Me tocó Sí. Me tocó Es el que yo quería. Pero no traía ropa. Creo que se la tenemos que comprar. ¿O no viene? A mí se me cayó todo. No viene con ropa. Me te tocó Sí. Ah, Miren, me tocó A mí me tocó baba. ¿Tú la querías? No. Ese no lo quería porque ya lo tengo. La repetía. Yo, a mí me salió la que quería.